Тахана вай хӀунда дина латийта гӀерташ, хӀунда дина вай тошна гӀерташ, арабевлла вай турпалхой бу. Селхана вай хилла болу турпалхой, тахана вай вовшийн тошнахь. ТӀетар цара шайн болх дӀа а болийна, шайн шортта ахча хиларе терра. Болера, Суьйхьолера, Изноврера Ӏилма лакхдела хӀокхеран Ӏилма. ХӀокхеран Ӏилма хьалдела, 15 шо кхаччалц, иза цхьа хӀума а йолий, пророк сказал, Ӏалайхиссалам, олий, гӀазкхийн маттара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀераш юхуш. Шайна нохчийн маттара деша а ца хууш, хӀо элчанца нохчийн маттара деша а ца хууш, гӀазкхийн маттара йомаш юкъа а яьккхина, питана юкъа доьллина вай. Бусалба нахе юкъе питана а доьллина. Бусалба нах бекъа а бекъна, тхо бусалба ду бохуш, нах лоьцуш Ӏаш болу нах бац уьш. Уьш бац уьш. Тахана оцу Россица вай машар бина куьг таӀийчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа лелаш ерг хиянат ду, ямарт ду. Ша кедахь окоп яккха, гранатомёт гийвалли, Аллаху акбар алалли, ялсана гӀо ду. Мичахь яздина гина. Никого насильно никто не пригласил. Я сегодня даже сказал, если сейчас кто-то сомневается, пусть свой автомат берёт и идёт. Идёт обратно. Своей дорогой, да, идёт. А кто пришёл, я чеченец, я мусульманин, я верующий человек. Я знаю, что это нет той войны, которую преподносят те эмиры, у которых семьи давно за рубежом. Я как верующий человек, я все свои действия сравниваю с законом шариата. А там всё написано. Мои намерения чисты, и помощь от Аллаха мне приходит. Этот день отмечается сегодня во всём мире, потому что это победа над злом. Война убивает. Сегодня Чеченская Республика тоже не один день, не один месяц, не один год терпит то же самое. И я призываю вас относиться добросовестно и честно к своему долгу. Я пожелать хочу всем нам мира, не только в Чеченской Республике, не только в Южном федеральном округе, но и во всей России, во всём мире. Вайн президент варера корта лелош нохчийн куй а болуш, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла дӀадолош долу къамелаца хьалха эз долуш. Ца хаьа, кхул тӀаьхьа вогӀург вац, хӀинццалц хьан хилла ма вацара иштта стаг. конечно, был уникальный человек, абсолютно целостный, порядочный и в высшей степени мужественный. Никогда для себя ничего не выговаривал. Всегда, когда бы мы с ним ни встречались и о чём бы ни говорили, всё сводилось к интересам чеченского народа. И, конечно, не может не вызывать уважения народ, у которого есть такие сыновья. الفاتحة. Да, очень отношения, да, конференция. Тхоьца дуьххьара цхьа хала зама хилла. Цхьа накъостий боцуш, положение йисинчу хенахь цо ас делахь, ас ваша аьлла цунах. Вайша накъостий бац, дӀа муха хир ду те аьлча, цо те хьажа аьлча, ша дӀа кхерала. Ша Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа. Ши сахьт ду, и дӀадала кийча ву дага, дӀавахар шайна луучу. Хьо кхерахь дӀагӀор. Ша шен некъ чекхбоккхур бу аьлла. Сайн къамел дича, ваша олуш ву бах, ваша, со хьан накъост, со хьан накъост дац. Ас хьуна дагадаа те дон, хьан накъост ву аьлла, иштта барт бина. Аса да 99-й год. Цо соьга дина весет ша велча, Галал вахча тхьона, Ӏаръяс нах дуьйра бу, яхна ма ду, чекхдаккха дийш ду, Аллахь. Хьан меттача ора ма йо аьлла хьуна. Да, сан велларг, да ву. Нохчийн къоман президент ву. Сан ваша накъост. Дала декъал варна Хьусайн. Ахьмад. Дала цунна дуьхьал дала, йо, эшалаш. Шираллехь дӀаяхана зама, яцара воцуш паччахь, дажаллех жухургех Ӏама, таӀзар деш хьийзи цо нах. Генарчу селхане хьаьжна, кханенна ойланаш еш, веана хьо харцонаш хьаьшна, бакъонах халкъ кхиадеш. Хьан хьекъал малх санна лепа, дикане лесташ лаамаш, дуьненна а хьо къонах хета, даггара беш хестамаш. Тешаш верг ца къахкош Делах, паргӀато луш дан ламаз, адамаша сийлалле эла, хьо лоруш айдо шайн аз. Дицдина хьайн валар-вахар, тхан бала кхаьчна даге, махкаха иштта кӀант валар, цул деза хӀун хир ду те? Даймахках ваьлла, дада, со воьдуш, гӀайгӀане вара хьо, сан бӀаьра хьоьжуш. Гуш хилла хьан дагна, кхолла ма йоза, со висий хаарца, ирча де довза. Ма таро яцара вай вовшех хада, бос хаза хӀара дуьне, къахьдала, дада. Хьога со хӀоттале, хьулве хьо лаьтто, барз хилла дӀабели сан хьоме аьтто. Суьйранна базлучу баланах хьерчаш, Ӏуьйренга волу со, наб яйна керчаш, маццелла борз санна, гӀаддайна цӀийзаш, вахарах чам байна, дог ду сан Ӏийжаш. Сан хьоме нийсарой, аша бехк ма билла, вац шуна со тахана стагаллах тилла, воьхна со цӀийнан дукъ белш тӀе доьжна, Демерза къинхетам хеназа доьжна. Изачу тӀе ма чов, собарца ерзош, хьан оьзда гӀиллакхаш сайн даг чу дерзош, къонахий тобане хьан метта хӀуьттуш, вехар ву дахарехь диканна гӀуьттуш. Хазачу гӀиллакхе цӀе кийра йилли, Рамзан, хьо хьийзалахь сецна ца туьйш, лехалахь доттагӀалла ларах некъ билли, адамаллах дуьзна дог доттагӀаллехь зуьйш. Есачу ойланца даима къуьйсуш, воцчунна ваша хилий лелалахь хьо, хьайн цӀеначу безама хӀун даг чу туьйсуш, ахь хада ма дита вовшеха тхо. Сох хила йиш хилчи яздархо жайний, асарлахь далха дан къонахчу дог, нана мохк хьан бӀаьрге хих буьзна чами, еза хилла лелар бара хаза беш дай мохк. Есачу ойланца даима къуьйсуш, воцчунна ваша хилий лелалахь хьо, хьайн цӀеначу безама хӀун даг чу туьйсуш, ахь хада ма дита вовшеха тхо. Есть великое право забывать о себе. Есть высокое право пожелать и посметь. Стало вечною славой мгновенно забыть.